O silencio guarda segredos que o tempo neo alça cantar. Você já sentiu o eco de algo que neo foi dito, parando entre o passado e o agora? O tempo guarda susurros que o vento insiste carregar, e você, por instinto, sente que el sabum de algo que ainda neo ouviu. O silencio entre os segredos antigos guarda eco que so quem busca, escuta. Você já sentiu o chamado do que neo se explica? O vazio que você sente sussurro, neo silencio. Ele chega quando o tempo para e pede atenção. Presta ouvidos, pois ali mora enigma. O vazio neo essência, mas sussurro que o tempo esconde para você ouvir. Presta atenção, pois o silencio carrega segredos que sua alma já conhece. O silencio entre o tempo guarda sussurro que você ainda neo aprendeu a escutar. Ele neo pede respostas, apenas sua atenção para o que desaparece. O silencio carrega ecos que o tempo neo apaga, você só precisa ouvir elam do agora, o neo misterio respira entre as frestas do real. O vazio neo essência, mas sussurro que o tempo carrega. Você já sentiu o eco de algo que nunca viu, chamando você para ouvir o silencio antes de historia contar? No silencio entre os segundos, o vazio sussurra segredos que o tempo insiste apagar. Você já ouviu esse eco? Ele neo pede permissão, apenas espera. O que você ouve, quando o silencio se dobra sobre si mesmo? Talvez, o segredo neo esteja no som, mas no eco que ele dixe para trás. O vazio neo essência, mas sussurro que ecoa entre os segundos de sua vida. Você já parou para escutar o que o tempo tema dizer elam do relógio? O vazio neo essência, mas eco que espera o silencio de sua alma para falar. Escute o que o tempo neo cantu, você. Você já sentiu o tempo sussurrar algo que neo consegue explicar? Amico silencioso vindo do vazio, esperando você ouvir elam do óbvio. O vazio sussurra segredos que o tempo neo revela, te convidando a escutar o que nunca foi dito. Presta atenção no silencio entre os momentos, pois ali reside o eco do que você sempre buscou, mas ainda não encontrou. O eco do silencio guarda respostas que você jamais ouviu. Presta atenção, porque o tempo sussurra verdades que o mundo insiste esconder. O vazio sussurra cada segundo que escorre entre seus dedos, você sente. O tempo neo é linear, eco profundo de possibilidades ainda neo vividas. Escute. O vazio neo é essência, mas simo eco do que ainda neo foi dito. Você já sentiu chamado que o tempo neo explica? O vazio sussurra entre os segundos, onde o tempo se dobra sobre si mesmo. Você sente o eco do que ainda neo aconteceu? Escute. O silencio que você ouve no fundo neo é vazio, sussurro que atravessa eras. Presta atenção, pois o tempo guarda histórias que só o eco pode contar. O silencio entre os segredos do mundo neo é vazio, ele sussurra no tempo, esperando você ouvir. Cada misterio neo resolvido guarda eco que apenas a sua curiosidade pode despertar. Cada passo nessa trilha ecoa o vazio, e o tempo sussurra segredos que você ainda não ouviu. O que se esconde nas bordas de sua percepção? O silencio guarda respostas. Você já sentiu o silencio falar mais alto que o tempo? O vazio sussurra o que ninguém contou. Presta atenção, pois o invisível guarda segredos que a história esqueceu. O que você ouve não está vindo de fora, mostra lugar que o tempo esqueceu. O vazio sussurra, e a memória responde silencio. E o tempo, ele não apaga tudo, ele sussurra verdades que você ainda não está pronto para ouvir. Escute com calma, porque o eco de vazio pode ser a chave. O silencio carrega sussurro que o tempo insiste guardar. Você o escuta, mas não o tratas, algo antigo, vivo no vazio entre os segundos. Presta atenção no que nunca foi dito.
O silencio guarda ecos que o tempo neo apaga. Você já sentiu chamado samori gem uma voz que sussurra de lugar vazio? Talvez o vazio neo sea ausencia, mas portal. O vazio que você sente neo é ausencia, mas eco do tempo te chamando para ouvir o que jamais foi dito. Silencio guarda segredos que sua curiosidade revela. O silencio neo é ausencia, mas sussurro que o tempo carrega entre os segundos. Você sente, neo of, il eco no que fica por ser dito. O que você of neo é apenas silencio, o eco de escalas que ninguém fez. O tempo guarda segredos que so os vazios revelam. Escute com atenção. O vazio neo é ausencia, sussurro entre os segundos que você nunca percebeu. Preste atenção ao silencio, pois ele guarda respostas que o tempo insiste em esconder de você. O tempo sussurra baixinho, carregando ecos do que já se foi. Você sente o chamado do vazio, convite para escutar além do silencio de sua própria história. Quando você escuta o silencio entre os segundos, algo antigo sussurra na borda do tempo. Talvez neo seja a resposta, mas pergunta. E você hesita antes de virar. O vazio sussurra entre os segundos, onde o tempo se dobra sobre si mesmo. Você já sentiu eco antes do som? O eco do silencio guarda verdades que o tempo neo apagou. Você já sentiu o chamado do que neo pode ser visto? Preste atenção, pois o invisível sussurra bem perto de você. No tempo, o vazio sussurra convite ao silencio. Você sente o eco de algo que nunca foi dito, uma presença que te observa além do visível. O silencio guarda segredos que o tempo insiste em sussurrar. Você já parou para escutar o eco do que neo foi dito? Talvez a resposta esteja naquilo que nunca pergunto. O vazio tem uma voz que neo ouve, mas se sente. Preste atenção agora, porque o tempo sussurra segredos que sua quietude revela. Você já ouviu o chamado? O vácuo entre os segundos guarda ecos que você nunca ouviu. Preste atenção no silencio, ele sussurra verdades esquecidas pelo tempo. O silencio do tempo guarda sussurros que você ainda não aprendeu a ouvir, mas que ecam no vazio entre o que foi e o que poderia ter sido. O silencio que escuta do outro lado do tempo neo vazio, é uma presença. Você sente o eco de algo que ainda não aconteceu, mas que já te chama pelo nome. O vazio neo é ausência, mas sussurro que ecoa no tempo. Você já sentiu o chamado de algo que não existe mais? Talvez seja a resposta que esperava há séculos. Escute. O sussurro do vazio neo se como os ouvidos, você o sente na pele, amigo do que o tempo esconde. Ele espera você cada história neo contada, cada silencio. O vazio sussurra entre os segundos perdidos, você sente? Algo antigo se move no silencio entre o que foi e o que ainda não veio. Preste atenção. O vazio neo é ausência, mas o silencio entre os sons que você esquece de ouvir. Preste atenção, o tempo sussurra verdades que só quem escuta ou nada, entende. O vazio sussurra no silencio entre o te e o te, amigo que a mente insiste em ignorar. Você sente, mas hesita em ouvir porque o tempo esconde o que nunca foi dito. Você já sentiu o tempo sussurrar algo que sua mente insiste em ignorar. Há ecos no silencio de momentos que nunca foram, aguardando por você. Preste atenção ao vazio. O tempo não é uma linha reta, mas eco que você pode ouvir se silenciar. Cada segundo guarda sussurro, convite para defender o que já foi e o que ainda pode ser. O tempo não espera você se preparar, e ele apenas sussurra o que já foi perdido. Preste atenção no vazio, pois ele guarda segredos que o barulho nunca cantara. Você já sentiu chamado que não vem do mundo, mas do silencio dentro de você?
O tempo guarda segredos que so o vazio susura. Prest aten ko. Ese o tempo neo passas, mas apenas susurras, e você nunca tivesse aprendido a escutar o eco do que já se foi? O sussurro do vazio no tempo neo é amigo, mas convite. Você já sentiu, na calada de noite, que há algo além, esperando para ser lembrado? O silencio do tempo neo vazio, é sussurro que você ainda não aprendeu a ouvir. Cada instante perdido guarda eco do que poderia ter sido. Unsolved mysteries seguem você como sombras no tempo. O que o silencio sussurra quando ninguém escuta? Prest aten ko é o vazio, talvez ele espere por você. O vazio não é ausência, mas o espaço onde o eco do tempo se revela. Escute além do silencio. Você nunca estará sozinho no que não foi dito.